est favorable à une motion de confiance au gouvernement. I te rururaʻa mātāmua o tei tupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi, ʻua haʻapāpū tō te pae rahi i tō rātou manaʻo turu i te faʻatereraʻa arataʻihia e te peretiteni Moetai Brotherson, ʻāreʻa nō te ture fenua i niʻa i te tute i teie avatea tōna parau i te tuatāpaparaʻahia. Tumu parau o tā tātou e tuatāpapa ʻāmui mai, te peretiteni nō Pōrīnetia, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Matahiti faʻahiahia teie nō te fāriʻiraʻa rātere, inaha mai te ʻāvaʻe tēnuare ra, iva pahī uta rātere o tei fāriʻihia i niʻa i te uāhu nō Papeʻete i teie poʻipoʻi, hōʻē ā pahī uta rātere o tei tīpae mai te fenua nei, 4900 rahiraʻa horopātete i niʻa iho. I roto i tā tātou veʻa hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te tāʻiriraʻa pōpō, haʻutiraʻa nō te māʻiti, te mau māʻona maitaʻi roa aʻe, nō te tataʻuraʻa nō Oteania i tupu i te fenua Fiji, tataʻuraʻa teie nā te mau taureʻareʻa 12, 14, e 16 matahiti. Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 41 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, mai tei mātauhia, ʻia tupu te rururaʻa nō te ʻiritiraʻa i teie nei faʻanahoraʻa, nā te ʻōreroraʻa a te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e te ʻōreroraʻa mai roto mai te peretiteni nō te hau fenua i ʻiriti i te tau nō te tuatāpaparaʻa, te faʻatureraʻa, e te mau parau huru rau, tārenahia i teie poʻipoʻi nei, ʻāreʻa nō te parau faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, ʻo tei faʻaroʻoroʻo-noa-hia na, ʻua tiʻa tō te pae rahi i teie poʻipoʻi nei nō te haʻapāpū i tā rātou turu i teie faʻatereraʻa nō te fenua, tumu parau teie tātarahia mai e Mātai Ihorahi. Mettant à l'honneur les Nations Unies. ʻŌreroraʻa taʻa ʻē teie nā te peretiteni Anthony Zerwas nō teie tau tuatāpaparaʻa i te faʻatureraʻa o te mau puʻe parau huru rau. Faʻatata 25 miniti tāna ʻōrero i niʻa i te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa tāna i rave mai na. Mā te poroʻi atoʻa ra i te faʻatereraʻa a Brotherson, te taupororaʻa a te pupu i manuia ai rātou, e hiʻo i te moni hoʻo o te oraraʻa, e teie ʻāfata autaeaʻeraʻa. Nous comptons sur vous, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, en insistant à nouveau sur la nécessité d'apporter quelque assurance, réponse ou solution aux préoccupations quotidiennes que je viens d'évoquer. Te peretiteni i roto i tāna vauvauraʻa manaʻo, 12 miniti te maoro tei pāhono i te uiraʻa a te pae iti, e tāna atoʻa pae rahi. Tout d'abord, Monsieur le Président de l'Assemblée, en réponse à la dernière partie de votre discours, message reçu, message déjà reçu à plusieurs occasions. Haere roa i niʻa i te aniraʻa i te tiʻaturiraʻa a teie pupu e faʻatere nei i te fenua. Donc, qui est favorable à une motion de confiance au gouvernement ? Pae iti, tē uiui noa ra i te manaʻo. Terā parau tāna i faʻahiti, nō te feiā e ʻōpua nei te faʻatāhuri i te faʻatereraʻa, nō tōna hoa, nō roto mai tāna pae rahi. I ani ai ʻoia i te tiʻaturiraʻa ia rātou, e ʻua tiʻa mai rātou, tē māuruuru roa i te reira, nō te mea, ʻeiaha tātou e haʻuti faʻahou i te pare, ʻo tei parehia nei tātou i te matahiti 2004 ra, terā rā, mai te peu, mai terā noa, mai terā noa, ʻaita atoʻa e nehenehe e vaiiho noa ia rātou i niʻa i te faʻatereraʻa o te fenua. Te fifi o te ʻohipa, te fifi o te moni rahi o te hoʻoraʻa, tē vai noa ra terā mau fifi i roto i te oraraʻa o te huiraʻatira. Te tauiraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa, terā tuhaʻa. ʻAita, ʻaita mātou e ʻite hōʻē tauturu nō te huiraʻatira, hōʻē tauturu nō te mau taiete, ʻaita roa atu. Nō te mau tiʻa atoʻa o te tōtaiete TV ra o tei ʻāmui mai. Tē ʻite ra mātou e tē fifi nei te tahi mau taiete, te parau ra ʻo maraʻa ra i te tahi mau ʻohipa, parau mau. Teie rā, te vāhi e moni rahi paʻi te māʻa, te reira tā mātou fifi e fārerei nei, e. Pae rahi tei haʻapāpū i tōna hōʻēraʻa. ʻOia i ruru i teie hopeʻa hepetoma nei nō te tuatāpapa. Maha tumu parau, te mea faufaʻa, te tereraʻa ʻohipa a te hōʻē pae rahi, te mauraʻa, te pae rahi e te faʻatereraʻa fenua, e te mauraʻa, te pae rahi e te pupu poritita. Te tahi parau nā tātou i te pae nō te fāriʻiraʻa manihini, matahiti faʻahiahia mau teie, inaha ʻia taiʻo-anaʻe-hia mai te ʻāvaʻe tenuare ra, iva rahiraʻa pahī uta rātere ʻo tē tīpae mai i ō tātou nei, e ʻia au te mau tohuraʻa, e rave rahi atu ā mau pahī e tīaʻihia ra i te roaraʻa nō teie matahiti, te auraʻa, e hutiraʻa aho pāpū atoʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa, tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. ʻŌmuaraʻa faʻahiahia teie nō te fāriʻiraʻa rātere nā niʻa i te moana, nō te ʻāvaʻe noa nō tenuare, iva pahī uta rātere i fāriʻihia, 5300 taʻata tei tāpae mai i te fenua nei. E mea iti ʻia faʻaauhia i te ʻāvaʻe tenuare 2023 ra, rahi rā te mau taiete e rima i tei fānaʻo i teie ʻimiraʻa. Teniteni noa roa mātou, mea haʻapeu roa noa mātou, mea au roa nā mātou, nō te mea haʻamau paʻi rātou hoʻo tā mātou tei haʻa, tā mātou mau rimaʻī tā mātou e rave nei. Mea tere, mea hoʻo rātou? E, mea tere hoʻi ia, mea ʻaita rātou rave te tahi ʻararahi, mea au nā rātou te tahi huʻa riʻi. Teie nei mau pahī ʻāfaʻi mai ra te moni o tātou. E tere maitaʻi te ʻimiraʻa. E tere maitaʻi te ʻimiraʻa. E pauroa e fānaʻo te ʻimiraʻa nō te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere. Hau i te 200 pahī tārenahia, 1350 tīpaeraʻa nā te mau motu, hau i te 44,000 rātere i tīaʻihia nō teie matahiti 2024. I au i te Tahiti Cruise Club tei ʻāmui atu i te rururaʻa Seatrade Cruise Global i Floride, piti taiete pahī ʻāpī tei fano i te fenua nei i te matahiti 2026. ʻIa faʻaauhia i te mau fenua ʻAuteraria e Niu Terani, tōmua roa te fenua nei i te pae o te mau tere. Mai te peu ē ʻua māʻiti te tahi mau motu mai iā Porapora e tāʻotiʻa i te faito rarahi o te mau pahī i niʻa i te faito 1200, nō te pū Tahiti Cruise Club e haʻafaufaʻahia te maitaʻi o te fāriʻiraʻa i te rahi o te mau pahī. Et donc l'idée, c'est de travailler avec les compagnies de manière beaucoup plus Te fā ʻoia hoʻi te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa i teie mau taiete pahī uta rātere. ʻĀmui ia rātou i roto i te mau ʻōpuaraʻa tōtaiete, te parau nō te arutai mareva, haʻapaʻari i te natiraʻa i rotopū i te fenua e teie mau taiete. De nouer des liens encore plus forts avec chacune d'entre elles. Nō te fāriʻi-maitaʻi-raʻa i teie mau rātere, tītauhia ia te mau motu i te faʻaineine ia rātou. 37 motu rātou i teie mahana, 12 noa ā 15 matahiti i teie nei. Donc c'est pour ça qu'on favorise beaucoup ce qu'on appelle les croisières en tête de ligne, où les gens embarquent ici, ils arrivent par Haʻafaufaʻahia te mau tere mai ʻō nei atu i te pouraʻa mai nā niʻa i te manureva. Mai te reira, e faʻaʻāpī noa te mau rātere i te mau hepetoma atoʻa. E faʻaʻohipa te reira i te mau taiete naʻinaʻi e te mau fare toa atoʻa. Nā roto i teie rāveʻa, e maraʻa maitaʻi mai ia te parau nō terā e terā motu. E tūraʻi atoʻa te reira i te haʻamāuʻaraʻa i te mau hōtēra. Teie te tahi rāveʻa, ʻia faʻaea noa te taʻata i roto i te mau motu. On contribue comme ça au maintien des populations dans leurs îles d'origine. C'est vraiment l'objectif pour nous de ce développement de la croisière. I roto i te rururaʻa i Floride, ʻua riro te fenua nei ei hiʻoraʻa nō teie ʻimiraʻa faufaʻa. E mai tātou i teie nei i te parau nō te ture fenua nō te tute, ʻo tei faʻaʻorehia e te tiripuna teitei i te 25 nō Māti ra, ʻua hiʻo faʻahouhia tōna parau i teie taharaʻa mahana nei, tē pāpū 39 tiʻa o tē māʻiti faʻahou i teie ʻōpuaraʻa tute, te auraʻa ra, ʻōpuaraʻa tute ʻo tei haʻamana-roa-hia i teie taharaʻa mahana nei, mai te haʻapāpūhia mai Davidson Bennett. E ture fenua i niʻa i te tute hoʻi teie i faʻaʻorehia e te tiripuna teitei a te hau farāni i te 25 nō Māti i maʻiri. E mai te mea rā ē, ʻaita e taui rahi i ʻitehia i roto i teie nei ture fenua, e riro ra i teie haereraʻa i te faʻaʻohipahia mai Tītema mai, tae mai ai i teie mahana. Tē tapitapi nei te manaʻo o te pae pātoʻi. ʻAita rā rātou i tauiui ē tā rātou tereraʻa ʻohipa, tāpeʻa noa rātou te ʻohipa tā rātou hinaʻaro e haʻamau, te mau tute, e noa atu ʻua faʻaʻorehia e te tiripuna teitei nō Pari, tē parau ra rātou ē ʻaita, noa atu, e tē tuʻu faʻahou nei mātou i te ture, e hinaʻaro mātou ʻia faʻaʻohipahia terā ture, mai Tītema mai, tae mai i teie mahana. ʻUa tāmata hoʻi te pae pātoʻi i te tuʻu atu i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, e iva atoʻa ra, ʻaita rā i manuia. Noa atu, ʻua parau mātou ē, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa, e ʻere haʻamaitaʻiraʻa, nō te mea ʻaita e maitaʻi, nehenehe e parau ē tē haere ra tātou i muri, nā roto i te ʻohipa, nehenehe teie ture ʻāpī tā rātou i māʻiti i teie mahana, e haʻafifihia faʻahou e te tiripuna teitei, te auraʻa, toru ā ia ʻāvaʻe faʻataimeraʻa, e aha te tupu, rave rahi mau fifi nō te mau taʻata e faʻahoʻi i te mau tute, nō te mea e tiʻa ia rātou e haere e ani i te mau taʻata, te mau tute tā rātou i fānaʻo, te mau faʻaʻoreraʻa tute tā rātou i fānaʻo. Nā te pae pātoʻi, e riro teie tute i te haʻatopa faʻahou ia te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei, e te haʻafifi i te mau taiete o te fenua nei, e te oraraʻa o te taʻatoʻaraʻa. Terā tē fāriʻi ra tātou i te taime i te peretiteni nō Pōrīnetia, Moetai Brotherson. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, hou tāua hoʻi mai i niʻa i te ʻohipa i tupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te tahi manaʻo i niʻa i te parau o te fāriʻiraʻa manihini, inaha tē faʻahitihia ra e matahiti faʻahiahia mau teie. E paʻi, ʻia faʻaroʻo tātou te pae iti, ʻaita e ʻohipa maitaʻi, ʻaita e topa tari ra te fenua. Tā te mata ra e ʻite ra, tē hoʻi mai ra te mau pahi manihini i ō tātou nei, e piti pahi ʻāpī ʻua haʻapāpū maitaʻi rātou e ʻāfaʻihia mai i ō tātou nei, tā tātou e ʻoaʻoa nei. Tē rave ra te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau manihini. ʻIa tātou e parau ʻua rave, nō te mea ʻua ʻerehia tātou te tahi faito tauatini hau te mau piha nā roto i te mau hōtēra o tei ʻōpanihia i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Tā tātou ia e rave nei te ʻohipa, ʻia matara faʻahou te mau hōtēra o tei ʻōpanihia, e ʻia patuhia te tahi mau hōtēra ʻāpī. Peretiteni, hoʻi mai tāua i roto i te ʻohipa i tupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, e nehenehe e parau ānei ʻoe ʻia haʻapāpū mai tō te pae rahi, e tē vai noa ra ānei teie tiʻaturiraʻa nō rātou i niʻa i tā ʻoe faʻatereraʻa, mea faufaʻa nō ʻoe? Mea faufaʻa nō tātou, nō te mea ʻaita e hepetoma tātou e ʻore ai e faʻaroʻo tēnā mau pahi puta e te mau pahu tumu ʻore, e parau noa nei terā mau parau, e faʻatāhurihia tā tāra, ʻaita e hepetoma, ʻaita e faʻaroʻohia tēnā parau. Tē nā ʻō ra Édouard Fritch, teie mau manaʻo i faʻahitihia, nō roto mai hoʻi te mau tiʻa o tā ʻoe faʻatereraʻa, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻAita e manaʻo i niʻa i te mau huru ʻohipa tamariʻi. E aha tā ʻoe pūʻohuraʻa, Peretiteni, tē piri atu ra ʻoutou, hōʻē matahiti, te faʻatereraʻa mai tō tātou fenua i teie mahana? Tē piri nei te faito hōʻē matahiti, tē vai ra te mau ʻohipa o tei tupu maitaʻi, tē vai ra te mau ʻohipa tei tāfifi, ʻaita i tere maitaʻi, tā mātou ia e tātaʻi nei i teie mau mahana. Tē vai ra te tahi mau vāhi paruparuhia i teie roto i te faʻatereraʻa. E tītauhia e tātaʻi i te roto i te paruparu. Tuhaʻa mātāmua, te parau ia nō te haereraʻa e fafā. Fafā te mau taiete, fafā te mau ʻōpupu, fafā te mau tāʻatiraʻa nā mua aʻe e faʻanaho ai te mau tute ʻāpī, te mau ture ʻāpī, mau faʻatureraʻa ʻāpī. ʻUa parauhia mai i roto i te tuatāpaparaʻahia te tāpura faufaʻa mātāmua, te tāpura faufaʻa o maʻiri aʻe nei, matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua parau mai te mau fatu taiete, ʻua parau mai te pae iti, ʻaita ʻoutou i haere e fārerei, ʻaita ʻoutou i haere fafā nā mua aʻe e pāpaʻi ai i te mau ture ʻāpī, tāʻu ia i faʻahepo, te mau faʻatere hau, te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatere hau, teie matahiti, haere fafā nā mua aʻe e faʻaoti ai, e pāpaʻi ai te mau ture. Peretiteni, pinepine atoʻa i te faʻaroʻohia terā parau ē, mea pinepine paʻi ʻoe i te reva i te ara, ʻua noho ʻino mai ra ʻoe nā te fenua Singapour, ʻua fārerei ʻoe i te mau ʻona i ʻō, e tē nā ʻō ra tō te pae iti, ʻaita e faufaʻa e tiʻi te ʻona i ʻō, nō te mea tē vai ra te mau ʻona i ō tātou nei. E, pēneiaʻe, tē mau ra paʻi ia tāua, e ʻere rātou tei haere i te mau ʻona tinitō, nō teie paʻi ʻōpuaraʻa tahito, ʻaita i tupu nō Mahana Beach. Peretiteni, ʻua mana faʻahou teie paʻi tute o tei faʻaʻorehia i te tiripuna i te 25 nō Māti ra, ʻaita hōʻē ā tauiuiraʻa i ʻitehia i roto i teie nei tute, ʻo tei haʻamanahia i teie ahiahi nei, tē vai ra te tahi mau ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa nō roto mai i te pae iti, ʻaita ʻoutou i ʻapo mai i te reira, ʻaita i tāpeʻahia mai i te reira? ʻUa faʻaarahia mai te mahana i tuʻu faʻahouhia ai teie ture nō te tute i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita e nehenehe e taui tōna faʻanahoraʻa, nō te mea tē ani nei te hau fenua ʻia faʻahoʻihia te parau nō te faʻaʻohiparaʻa teie tute, i te mahana i mātāmua i māʻitihia ai i te ʻāvaʻe nō Tītema. Tā tātou ia hinaʻaro, ʻeiaha paʻi ia te mau taiete ʻia haʻafifihia nō te mea, ʻia ʻore ʻia faʻahoʻihia teie faʻanahoraʻa i terā faito, e tītauhia te mau taiete ʻo tei fānaʻo te tahi mau haʻamāmāraʻa tute ʻia faʻahoʻi mai i te hau fenua. ʻAita te hau fenua hinaʻaro nei e haʻafifi teie mau taiete. Te auraʻa, teie mau ʻīrava ture i tuʻuhia mai tō te pae iti, ʻaita e tūʻati ra i niʻa i te mea ʻo tātou i faʻanaho. ʻAita vau e parau ra ʻaita e tūʻati ra, teie mau ʻōpuaraʻa haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore rā tātaʻiraʻa, ʻua tuʻu ʻenahia te rahiraʻa o teie mau ʻōpuaraʻa, Te tuatāpaparaʻahia te parau nō te tāpura faufaʻa o tō tāua fenua i te matahiti i maʻiri aʻenei. ʻAita i fāriʻihia i terā ra tau, terā rā ʻua faʻaara mātou, ʻaita e nehenehe e taui teie ʻōpuaraʻa tute nō te mea hinaʻaro tātou ʻia faʻaʻohipa faʻahouhia ʻōna mai te ʻāvaʻe nō Tītema. Terā rā, i roto i te matahiti haere mai ra, nehenehe e faʻaroʻo, nehenehe pēneiaʻe e ʻapo te tahi o teie mau ʻōpuaraʻa. Peretiteni, te tahi uiraʻa atoʻa, ʻua tuatāpapa atoʻa i te parau nō te mau fare hoʻoraʻa rāʻau, tei hea tōna vairaʻa i teie mahana? E, tē vai ra paʻi teie fifi tā tātou pauroa i ʻite i teie fare rāʻau i Popora. ʻUa hepohepo te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa, e ʻua riro ʻo teie ʻohipa e faʻariro i te ʻāmahamaha i roto i te nūnaʻa nō Popora. Tā mātou ia i tāmata e tātaʻi, nā roto i te tuʻu faʻahauraʻa, e te tauiraʻa, te pāpaʻiraʻa o teie ture, e faʻature nei te parau nō te haʻamauraʻa teie mau fare rāʻau. Māuruuru maitaʻi Peretiteni, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou ʻāvaʻe i teie pō, i te au e mea rahi te manaʻo, nō te poto ra te taime, māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, nō te faʻahiti mai ia i te parau nō te tūʻaro, tei roto te mau māʻona fāito 12, 14, 16 matahiti i te faʻaineineraʻa nō te tataʻuraʻa rahi nō Oteania i te pae nō te tāʻiriraʻa pōpō, nehenehe ia parauhia e tupu te reira i te fenua Fiji, ʻua tupu te tītiʻaraʻa mai te ʻōmuaraʻa iho ā o teie hepetoma nei, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. Mai te monirē i maʻiri te tupuraʻa teie fārereiraʻa, haʻutiraʻa teie nō te tītiʻa i te mau māʻona i ō atu i roto i te tataʻuraʻa rahi e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai i te fenua Fiji. Tae noa atu i te mau māʻona nō te fenua nei, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō Hamoa mā. Nō teie taime, e mau tiʻaraʻa maitaʻi teie e mauhia ra e tō tātou mau māʻona. Nehenehe e parau e i teie mahana, mea faʻahiahia ia nō te mau tamariʻi e U12 matahiti, nō te mea ʻua matara mai rātou i ananahi ra, i roto i tā rātou mau tataʻuraʻa, tamāroa e te mau tamāhine. E teie rā mahana, nō te mau tamāhine 14 matahiti, ʻua pou mai rātou e mea i te tuhaʻa demi-finale ia parauhia, e. Nō mātou rā, mea maitaʻi ia te mau fāito i teie nei maharaʻa o te mahana, tē tiʻaturi nei mātou i tā mātou mau tamāroa 14 matahiti, e te tuhaʻa, e te fāito 16 matahiti. I teie mahana, ʻo Keanau 16 matahiti ʻo tei ō atu i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. Ça doit faire 5 ans que je participe à des compétitions comme ça. ʻA 5 matahiti teie nei tōʻu ʻāmuiraʻa i roto i te mau tataʻuraʻa mai teie te huru, ʻoia hoʻi te POGC, e tupu i te fenua Fiji. E teie tataʻuraʻa tā mātou e tūtava ra, tataʻuraʻa tītiʻaraʻa teie nō te tītau i te hōʻē pārahiraʻa nō teie haʻutiraʻa e tupu i te fenua Fiji. Au tournoi de Fidji. Te pāpū i roto i te mau tataʻuraʻa faʻanahohia nā te mau taureʻa mai te 12, 14, haere roa i te 16 matahiti, tei mua noa iho ā te ʻāpaparaʻa o Tahiti, te mea atoʻa ia e teʻoteʻohia ra e tōna peretiteni. ʻUa riro noa mai mātou mai te matahiti 2003, e hau, e fenua numera hōʻē i roto i te mau tataʻuraʻa, e tē tiʻaturi nei ā mātou i teie nei tataʻuraʻa tītiʻa, noa atu e tataʻuraʻa tītiʻa, e ʻāpapahia hoʻi ra rātou i hopeʻa, e manaʻo nei vau tē haere ra mātou i te nā fāito, e ʻua paraparau mātou i tā mātou mau māʻona ʻāpī e faʻaitoito te tāpeʻa i teie nei tiʻaraʻa, e haere atu ai te mau matahiti i mua. Te pāpū, haere e tiʻi te tiʻaraʻa mātāmua, te ʻōpuaraʻa teie a te mau māʻona, e tae noa atu i te mau faʻatere. E tupu teie tataʻuraʻa i te fenua Fiji, i teie ʻāvaʻe Tiurai i muri nei. Terā tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie mau tamariʻi. Terā nā te atoʻa parau i faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te peretiteni nō Pōrīnetia, ia Moetai Brotherson, ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā Mata Ihoraʻa i rauti mai tā tātou veʻa. ʻIa vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, pō monirē tātou, fārerei faʻahou ai. Te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.